Nih, siapa yang baca nih? Giliran siapa nih? Aku ya, K. Cewek-cewek kelas gue pada sorry. Bersin kamu kayak bapak-bapak, sumpah. Bacot. Lanjut dah. Bosen. Kemarin cewek-cewek kelas gue pada hangout bareng, tapi gue nggak diajak. Ya, lu nggak diajak. Lu tuh gak diajak. Di grup kelas pun nggak ada ya ngomong tentang itu.